Lisosia support a pabachado, Tulamuko. Talopla sado de sihu a sapokisite. Do tasulo thupa dolamuko a hedi te tala a hertho. Do bapwakenyolo. Do metana tapwabachado thu a hudo. Pwakenyodi dwe yualo. Aredi atana tapone do malo. Talopla sado de site a support sikwi. Do yua ataluhi uto athalamuko. Do ta olo atala upla tolle taluhi pu. Do lowa aditapa. Do ta kaluthotapa. Do lo thotapa. Do hoko huwa. Do ta hesu lo thu a plepa do owelo. Wisaya sado kisi ho a support sinui. Do yakapata sinyo le plitabo alo. Do ta tota lo le ta aple lo se alo. Do thu kutrukwita kabla a ote de alo. Tigalu beta okuthu aloni lo. Kimose sado kwi a support si ho. Kwa. Kego kusa alo kegni yakamata hesu do tu na kelelo. Do ta nitama atale ekuputu apule mutinile akoti ototu kegni ilo. Kimose sado kwi a support kisi ki. Do yuasiba somose. Yuton sisu muko. Di to thukolo leko ekuputu do benya apu. Le pwakenyo apoko. Le sapokopo ade apoko. Do le kiyeta meto le koleko ekuputu do benya apu. Go mi de apoko teki. Kimose sado kwi a sapokisi ye. Do tu ni lobata uleko ekuputu do benya apu. Kiyeta ule kole pwakenyo pele sapokopo ade. Do tu ni ba kiyeta meto le ko. Do makalo thile koko tidelo. Kimose sado kwi a sapokisi the. Do somose yuto anoto bosumuko. Do yuamelotho. Do thulo. Do me uhewe wole hoko apoko. Do yuameta hesu do thuleko ekuputu apoko lo. Kimose sado kwi a sapokisi lui. Do thuni o. Do me uhewe wole thulo aklana nagelelo. Tadi ne athoto obaleko ekuputu do benya apu. Le aketo pwatekelulili ne balo. Yoba sado tasi ho asapokisi ki dilekisi the. Nele nulila muko po atapa po alo. Do ne tiba lithu atapa po alo. Le yakapa po le takota go akato ogo. Le ta duta yado duthu amutini agoni siko a. Wiyikiskila sado tasi the asapotisi the. Mata dini do kesaywasi di yikamate pa ole kelimule yataketo. Do ta kehesu lubeta le yatato. Do tu pado kuma le kwi ole yataketo lo. Talo plaza do ho saponui. Do akoti digani utokwe. Do tu keto we. Do me uhahu ata do tatui. Do tatilo osu hoko kle. Do me uokwi hoko thepudupu. Do okwi the pudupu. Do okwi no athike sekele lo. Mo kesaywa kesogeki akalukata. Sogeki padukanata po. Tileta leta potisuni tiki. Amen.